Andmed on igal pool meie ümber ja tegelikult ajakirjaniku töös ju igapäevaselt ma puutun kokku erinevate andmetega ja mõnikord ongi need sellised väikesed infokillud, aga mõnikord on tõesti suured andmemassiivid, mida tuleb siis analüüsida. Ajakirjaniku töö võlu ja valu, et tuleb osata käia info ja andmetega ringi ja tuleb osata neid kontrollida ja tuleb siis seda ka teistele edasi jutustada, et ainult numbrid ei jutusta lugu, aga meie peame jutustama lugusid. No andmed tervishoiusüsteemi jaoks on eelkõige patsiendid legaalsed andmed, number üks. Et me kõik meedikud sellega puutuvad kokku igapäevases elus. Meie jaoks on see digitaalne haigla infosüsteem, mis on ka üleriigiline digilugu, patsiendi digilugu, kus me võtame pidevalt informatsiooni patsiendi kohta ja kuhu me ka sisestame ja saadame need andmed sinna pidevalt. Ja muidugi haiglas sees tervishoiu asutustes me produtseerime hästi palju andmeid pidevalt, mis puudutavad patsiendi terviseseisundit, nende kirjeldamist ja selle kirjeldamist. Kui mina mõtlen andmetest, siis ma mõtlen, et on kõik mõned asjad meie ümber, mis me näeme, mis me tunneme ja kui me oleme pannud need struktureeritud kujule. Et mõnes mõttes, kui ma vaatan oma tööd, siis meie Veriffis proovime aru saada, kas inimene, keda me näeme koos oma dokumendi, kas need on nagu inimesed, keda, kas selle inimese päriselt kuulub see dokument ja kas see päriselt see dokument on valiidne. Põhimõtteliselt teeme sama tööd kui piirivalvur piiri peal. Aga mis me tahame ka siin teha maja sees on, et me ei taha, et neid piirivalvureid oleks piiri peal väga palju. Et inimestena me tahame seda kuidagi automatiseerida, et võib-olla te piiri peal olete ka näinud, et on masinad läbi mille sa saad minna, mis ise vaatavad ja kontrollivad, kas sina oled see õige inimene oma dokumendiga. Ma arvan küll, et ajakirjaniku töös on andmed väga olulised. Mitmed lood, mida te kuskil uudistes näete, ju põhinevadki otseselt andmemassiividel või siis mõnel väiksemal infokillul. Ja see on selline eraldi oskus ka, et kuidas tõlgendada neid andmeid. Meie töös on andmed hästi olulised, kuna me kasutame neid oma protsesside parandamiseks. Et ma tegelen igavaselt masinõppe teemadega, masinõppe teemade tegemiseks, masinõppe algoritmi tegemiseks on vaja tohutult palju andmeid. Samuti me kasutame andmeid selleks, et aru saada ja mõõta, kui head me oleme mingite tulemustega. Ma arvan, et juba koolis võiks lastele õpetada, kuidas erinevatest andmetest panna kokku suuremat pilti ja mina teen saadet ka sinu uus sugulane, mis on siis räägib perelugudest ja ka seal ju ma puutun samamoodi kokku arhiivides tohutute andmemassiividega ja ma arvan, et võib-olla oleski tore, kui näiteks õpetajad koolides suudavad lastele seletada, et te saate oma perelugu jutustada, kui te oskate nendes andmemassiivides ringi käia, otsida midagi, mis just teie perest räägib, et sellepärast on ka see oluline, et see ei ole ainult selline majandusuudiste teema, vaid see võib puudutada meid iga ühte isegi tõesti pereloo tasandil. Üldiselt andmekirja oskust saab arendada hästi palju kindlasti koolis, loodaks, et läbi pakkudes õpilastele rohkem statistilisi ülesandeid, analüüsides näiteks ajakirjanduses pakutud statistikat, et kus need andmed tulevad, miks need andmed on sellised, mida tegelikult tahetakse läbi nende andmete rääkida. Et kindlasti läbi selle, et kuidas ta andmeoskust arendada, ma arvan, peaks mõtlema sest, et olla aga kriitiline selles, mida sulle näidatakse.